Fáilte chuig an seminar gréasán seo a dhéiríonn an topic aistrithe, agus é ag tógáil an Faisnéise ón áirsre seminar gréasán aistrithe. Beidh léargas fáil na hathruithe chleachtas í suimhne lua-ólama agus lua-chóirim le linn pandéim COVID-19. Agus beidh fócas speisialta hacu le aistriú leanaí go dtí an bhunscoil í míbhán fór 2021. Ó bhán fór 2020 tá Faisnéise bailithe ag cigarí lua bhlianta ó thaobhanna lua-ólama agus lua-chóirim faoin na heispéiris, na heachtaí agus na dúshlán a bhaineann le leanúnachas a sholáthar do leanaí in eispéiris lua-ólama ard chaideáin. Tá an tólas mar bhain don seminar gréasán seo agus roinfar chleachtais nuálacha agus éifeachtacha a dúsáid suimhne chun tacú le foghlaim, foghlaime agus ullmhacht leanaí don aistriú go dtí an bhunscoil. Ba cheart an comhairle go léir a chuirtear fáil sa seminar gréasán seo a bheas í bhíneise na dróir líonta slánta poiblí atá i bhfeidhm í suimhne i dtachais. Is cuid ná dúrtha de aispéiris lua-héal leanaí iad aistrithe agus bíonn tionchar acu a bhfoghlaim agus a bhorbairt. Sa lua-óige a rítar leis na haistrithe seo bogadh ón Timpeallachtaí go suíomh lua-ólama agus lua-chóirim. Bogadh idir grúpaí nó gníomhaíocht amháin go gníomhaíocht eile agus bogadh ó thaobh go dtí an bhunscoil. Do go leor leanaí bíonn na haistrithe seo spreagúil agus dearfach. Do leanaí eile d'fhéadfadh siad a bheith corraithe agus buartha. Tá go leor tosca atá úthúil do gach leanamh agus a mbíonn tionchar acu a bhreagairt aistrithe. Leanann a rítar a mbeon, sábháilteacht na gceangail le daoine fásta, lárnacha agus eispéiris athruithe cheana. Ní móra admháil go bhfuilimiid ag marachtáil in amana nach bhachas riamh-ribhe ón Márta 2020. Táimid go léir ár doras úthúil féin agus sinnig aistriú go saol nua a chuimsíonn COVID-19. Cruthaigh na haistrithe seo dúshlán nua do leanaí, do tuismitheoirí, do thaobhanna lua-ólama agus lua-chóirim agus do bhunscoileanna. Maidir leanár leanaí is óige. Tá ról ag na daoine fásta suntasacha ina saol tacu leo ag an am seo, a gcumas féin rialathe, neamhspleáchais agus Cumarsáide a shreisiú. Is bun clocha iad seo don teachtaíoir is gá chun freagairt go dearfach donna dúshlán a hagann chun cinn le linn amana aistrithe. Tacaíonn eispéiris dearfacha aistrithe sa lua-óige le cumas leanaí aistrithe a bhainistú go héifiachtach níos déanaí sa saol. Anois, déanfar na Príomhtheachtaireachtaí a bheas a roinneann cleachtóirí faoi na strátéisí practiciúla agus ráthúla atá acu chun dúshlán pandéim COVID-19 a tharú. Tá úsáid mhéadaithe na Timpeallachtaí las muo cheann de na turfaí dearfacha i suntasaí a bhaineann leis an pandéim do thaobhanna lua-ólama agus lua-chóirim. Den cuid is mó. D'ascar go leor buntáistí uaig seo de orbairt iomlánaíoch, domhlam agus do online leanaí. Bhí an timpeallacht foghlaime las muo mar phríomhgnéad an cleachtas do go leor leanaí sular tharla COVID-19. Anois, tá sé níos ábhartha fós agus sinnig iarraí eispéiris foghlaime ard chaideáin a sholáthar agus clí le tror líonta slánta poiblí. Tá roinnt suimhne tar éis a Timpeallacht las muo a oiriúniú lena cintú go naisríontar na gníomhaíochtaí agus na heispéiris go léir a tharla lastíigh chuig an Timpeallacht las muo. Mar hampla, sugra ganibh agus isce, almanna béalaí, agus eispéiris sugartha mínéata. Cheannig roinnt suimhne fearas báistí,
agus agraíonn siad siúlódaí go minic sa Timpeallachtaí, ag bualadh le daoine sa phobal agus ag beanú dóibh ag fad sa sóisialta. Tá níos mó ábhar saorainn aisce agus aimsithe á núsáid sa ciste láibe lasmuigh, agus tá níos mó deisina ann do thúgra risciúil agus eispéiris sugartha samhlaíocha. Is suntasach an tionchar dearfach a bhí aige seo scileanna, dearcaí, ólas agus mhúinteoirí a orbairt. Treisiíodh a gcumas féin rialú a dhéanamh, anmhá a léirú agus foghlaim conas comhaibbrú le daoine eile. Bheabhsaíodh a scileanna fisicacha freisin, trí dhéiseanna breise chun scileanna cóordatha agus feasachta spásúlachta don chorp iomlán a chleachta. Tá an orbairt isicach gheabhsathe seo antábhachtach chun leanaí a ollamhú don bhunscoil. Dúirt roinnt cleachtóirí gur oscailt súl dóibh a bhéad is féidir le foghlaim luachmhar tarlú lasmuigh. Chuaigh feasach féidathe shlántachas agus ghlainneacht I bhaim orainn go léir le bliana nuas. Tá na hábhar sugartha I go leor suimhneach árathlú mar thora seo. Mar sin féin rinne cleachtóirí seo a aitheint mar athrú dearfach inar tháinig feabhas cháilíocht an túgartha de réir mar a lagdaíodh an líon ábhar. Thug siad faoi deara gur éirigh leanaí cruthathach agus samhlaíoch nuair a bhí Acmhainní oscailte, fíorchail agus nádúirtha fáil dóibh. Tacaí an forbairt na mionta seo le cumas leanaí foghlaim conas cumas níos éifeachtaí a bheith iontu chun feibeanna a réiteach. Tá eispéiris na pandéime tar éis dul I bhain freisin rólghlacha leanaí ina raibh scéalta dochtúirí, aistriú, víris, caitheamh measc agus vacsaínú nGall. Thacaigh roinnt suimhne le leanaí sa rólghlacha seo trí Acmhainní a láthair chun foghlaim prótocáil nua sláinte agus sábháilteacha a threisiú bhealach nach raibh róstrosfar. Bhíonnig a lán cleachtóirí do chigarí an dúshlán a bhaineann le Cumarsáid a dhéanamh le tuismitheoirí. Tuisc nach raibh cead ag tuismitheoirí don chuid is mó, dul isteach sa suíomh. Bhí cleachtóirí an-cruthathach maidir le bailí nua agus nuálaíocha a orbairt chun Cumarsáid le tuismitheoirí a chruthú. Agus iad ag clí leis na treoirlínta slánta poiblí. Ina measc seo tá cruinnithe duine le duine lasmuigh le tuismitheoirí, úsáid apanna bogarí luamhlínta agus ardáin meán líne chun faisnéis curriculum, breithnithe, físeán, nodmhilóga agus Acmhainní a roinnt. Clár fógraí lasmuigh a léiríonn eispéiris foghlaim a leanaí. Dia lena foghlaime, greengraf agus scéalta foghlaime éonar curtha a bhaile níos minice, ag céiliúra dul chun cinn na leanaí. Cruinnithe físe líne le tuismitheoirí. Bhí go leor suimhne cruthathach ina gcur chuige maidir le nasc láidre a bhanú agus a chuineáil leis an bobal áitiúil. Mar hampla, I suimh amháin nuair a bhailligh meicneoir áitiúil cár an bhanstóra, bhreithnig na páistí an gár á lochtú an trocáil tarraingthe ó achar sábháilte. Agus bhí pictiúr fáil mar thaca le córáite leantacha chun ólas agus tuiscint le leanaí obair an bheicneora a Bhile. Hafid suimh amháin gearrthóg físe leis an ifig dótáin le linn cuairte an láthair. Nuair nach raibh na leanaí I láthair, cruthaigh an gearrthóg físe seo puinte tosaigh úntaach eile do chórá faoi thábháilteach dótáin agus an stáisiún dótáil áitiúil. Bíonn tionchar dearfach ag cadramh, dearfach measú le tuismitheoirí an tlí ina déan leanaí I dtaithí na dúsláin a bhaineann le heistriú go dtí an bhunscoil. Tugann córáint faisnéise faoi leasanna, scileanna, mionta agus riachtanas an linmh
Cócht do tuismitheoirí mar chomh fáirtithe sa phróisis aistrithe agus caríonn sé leo Cumarsáid níos muoine a dhéanamh leis an bhunscoil. Beidh Cumarsáid gheabhsathe idir an scoil agus an tuismitheoir mar hacaíocht dearfach do bhuthú aitheantas agus mhúinteoiris an linmh. Agus caróigh a leithéad le heistriú ré go dtí an bhunscoil. Mar is ól dúin eile, ní éiad fi na go náchruinnithe duine le duine a éascú imléana. I gás go leor leanaí, cilíonn sé seo nár tugadh iad chuig an mhúinteoirí nua san íonán hóisir agus iad ag olbhú don aistriú go dtí an scoil mhór. Bhí teagmháil theoranta, fiú acsiúd atá lonathe i suíomh bunscoile le mhúinteoirí, le fadú i gceist de gná. Chun doling leit leis seo, tá Timpeallachtaí thuairisce mhúnscoile in úsáid ag go leor suíomhanna chun takeú le Faisnéise faoi leasanna, scileanna, mhúinteoirí agus riachtanas na leanaí a bhailfear tú le tuismitheoirí agus le mhúinteoirí bunscoile. Mar gheall ar na treoirlínta slánta poiblí agsúla, chail leanaí cuid mhaith ama i suíomhanna luath-ólama agus luath-chóirim. Luigh roinnt cleachtóirí na dúshlán a bhaine na leanaí a chur arás ina gnáthamh. Mar reagra ar sin, ghlach cleachtóirí fócas níos leanamh fhróirithe ar a gleachtas agus rinne siad na gnáthamh léithúil a oiriúniú chun riachtanas agus leasanna leanaí a leanúint agus freastal orthú. Is féidir an cleachtas luachmhar seo chun takeú le leanaí ar bheann éonar a úsáid, mar bheann eolais don aistriú ón Réamhscoil go dtí an bhunscoil. Chuaigh an carchuige seo chun leasa leanaí a raibh níos mó imní orthú tar éis filleadh ar an suíomh, ná mar a bhí in amana réamh Covid, mar gheall ar an glúdachs na Maigh agus teirmíocht nua a bhaineann le Covid-19. Thug cleachtóirí faoi deara go raibh tionchar súntasach ag dúna suíomhanna ar go leor leanaí lenan a ritar iad siúd a bhfuil riachtanas speisialta oideachais acu. Áiríodh leis seo a ruachtain ar theireappa uair leabhra agus teanga duine le duine mar aon le tacaíochtaí idir ghála i rúnathe eile. Ghlach go leor cleachtóirí chur chuige réamhgníoch chun takeú le leanaí. Rinneadh siad pacáistí Acmhainní a orbert agus a cheola a bhaile, agus dúiseáid siad ardán meán sosialta ar lína onas go mbeadh fáil ag tuismitheoirí orthú chun iad a úsáid leis na leanaí. Leag suíomhanna béim ar a thábhachtaí atá sé takeú le leanúint den ólam seo agus iad ag oscailt trí Timpeallacht híbhar teanga agus eispéiris sugartha a thalláthair de gach leanamh. Cé gur thug cleachtóirí faoi deara go raibh roinnt scileanna féin cuaram mar hampla lámhainní. Ní raibh scileanna féin cuaram eile ar nós boscaí loine oscailt agus a gúna agus cótaí a bhaint agus a chur, cócleachtathe imléana. Bunathe ar na smaointe agus na samplaí practicúla go léir a roinneann cleachtóirí, brath nófar anois ar an tlí ar féidir le suíomhanna luath-ólama agus luath-chóirim takeú go dearfach le heistriúthe leanaí chuig an bhunscoil imléana. Is próisis é an taistriú seo seachas pointe ama a bháin. Tá sian na holbhacháin nuair a bhíonn an leanamh sa suíomh luath-ólama agus luath-chóirim. Tá sé tábhachtach, timpeallacht fólama atá cothathach agus takeúil a chothú, a rastalíonn ar riachtanas hóisialta agus bhuthúchánacha leanaí agus a arbríonn na scileanna agus na mhúinteoirí atá riachtanach agus iad ag aistriú go dtí an bhunscoil. Ina measc seo, tá carchuige spríúla i le litirtheachta, iarthachta, teanga, scileanna sosialta, féin riála, neamhspláchais, fistrucht agus teachtaníoir. Buineann gach leanamh leas as timpeallach incuimseach híbhar teanga. Tagann córáite oscailta scéalaíocht agus le sibhreachs, folklóra, beochanna agus tonna go mór le forbert teanga.
Bíonn stór sibhiar dáanta rán agus árán mar bhealach cóchtach chun teanga léireathach a spreagadh. Tacaíonn sé seo ar a uain le hidirghníomhaíochtaí idir daoine fásta agus leanaí. Tacaíonn sé le leanaí mothachánach ar anúil agus ceisteanna a chur go mhaoineach a leithníonn an tólas atá feite acu tríthúgra. Mar a luach hannah, bíonn tionchar dearfach ag an am a chatar le smuo ar ólam agus ar orbert leanaí. Nuair is féidir, smuoinnig conas is féidir an soláthar le smuo a dheabhsú tuilleadh chun eispéiris foghlaime na leanaí a shibhrú. Beidh sé seo mar oidhreacht dhearfach ón bandéim. Cruthaíonn sa lúpach sa gnáthamh léithúil níos lú aistrithe le linn an teisiún. Cuireann sé seo ar chumas leanaí níos mó ama a chatham agus buint níos duine a bheith acu lena daithí foghlaime. Déan macnamh ar an gcuí a dtacaíonn do gnáthamh le ranfortaíocht leanathe, ingníomhaíochtaí, ráha a chur chun cín, agus deisina a bhéadú chun teachtaníoir, díriú agus có-oibriú le daoine eile a orbert. Tá go leor bailí nuálacha ann chun Cumarsáid gá bhealach a chothú le tuismitheoirí agus foghlaimtheachtaireachtaí. Is féidir apanna bogairí luath bhlianta agus cinéal ilmheán a úsáid chun faisnéis a roinnt faoi orbert, ólam agus oláin a leanaí. Is féidir leis na thuirlisí seo taú go réamhghníomhach leis an gcuí a cuireann tú faisnéis a raibh chuig tuismitheoirí faoin gharachlam agus bealach a thairiscint do thuismitheoirí faisnéis thábhachtach faoi imeachtaí agus gníomhaíochtaí teaghlaigh a roinnt leis an suíomh. Is féidir faisnéis a roinnt le tuismitheoirí freisin maidir le léitheanta oscailta bunscoile áitiúla. Sa nGall le bunscoileanna áitiúla, b'fhéidir go smaoinófá ar ábhar himpléad tuairisce mhúnscoile a leathnú chun scéalta foghlaime a chur san áireamh a thugann brath chuntas ar eispéiris sugartha agus ar ólam na leanaí. Cuidóg sé greengraft an bhunscoil a thaispóint nó scéalta sóisialta a léamh faoi thosú na scoile chun cabhrú le leanaí dolaí daithí ar theicmh na himeachtaí a bhaineann leis an aistriú go dtí an bhunscoil. Bhí roinnt suíomhanna agus bunscoileanna an-chrothaach sa Cumarsáid trí chruinnithe Zoom ar líne. Rud a thug deis do mhúinteoirí aithne a chur ar na páistí, scéalta a léamh dóibh agus cuidú le cadramh a thógáil. Tugad míad aigenis ar Príomhtheachtaireachtaí cigarí do thuismitheoirí. Bíonn go leor aistrithe ag leanaí go nádúrtha i saol an teaghlaigh. Is fiú a thuirt faoi deara gur féidir le leanaí óga taithí súntasacha a bheith acu ar aistrithe beaga. Tuis go n-éiríonn go geal le leanaí nuair a bhothaíonn siad sláán le gnáthamh. De réir mar a amhlaimíonn leanaí óga na haistriúthe níos lú agus níos minice seo a lámhseáil. Déanann siad teachtaníoir a orbert a chuidíonn leo doling leis na dúsláán a bhaineann le haistriúthe níos súntasaí a déadach teacht chun cín ina saol. Chun taú le haistriú do linmh chuig an bhunscoil, déad fá tríal a bhaint as roinnt den na nithe seo a leanas. Leabhar le do leanamh go hoscailta agus go dearfach faoin na nithe a déadach tarlú ar scoil, mar hampla, foiimena an chloig, agus seasamh sa líne ar maidin. Bíodh de leanamh páirteach in olbhúd an scoil, mar hampla na héad a scoile, éadaí nua, bróga, mála scoile, boscailóin agus éon rudaí eile is gá a cheannach. Cuidigh le do leanamh a bheith níos neamhspláchaí trí chuidú leis nóléithí a bhoscailón a oscailt agus a gúna, a lábha a ní, agus a cóta a chur ar nó iarthaí agus a bhaint. Luigh anam mhúinteoir do linmh sa chórá faoi gáil ar scoil. Is féidir le tuismitheoirí Cumarsáid a dhéanamh le mhúinteoirí trí himpléad tuairisce mhúnscoile a roinnt leo. Im léana, bhí eispéiris réamhscoile difriúil ag na leanaí a bheith ag dul isteach i rang na naoine an sóisireach.
Beidir nárastal cuideacha thiomhanna lua ólama agus lua chóram mar gheall chrianta COVID-19 agus imní faoi láinte an Taillig. Féadfaidh mhúinteoirí bunscoile na rudaí seo a leanana sa bheas chun timpeallach áilteach, lán agus spreagúil a cintú sa seomra ranga. Tá roinnt wa ama caite ag na leanaí ag foghlaim las smuo. Smuoinnig an tlí a dtacaíonn timpeallach na scoile le súgar agus foghlaim sa spás las smuo. Tionscadal dúlra mar hampla. Smuoinnig conas is féidir le taú leis na leanaí chun súgra le chéile. Eispéiris súgartha a idir bhar tú agus cóaibriú agus a cóthógáil agus cásanna ina gcuirtear a gcuid foghlaime agus forbartha chun cín. Smuoinnig réimsí lead den curriculum inar féidir leat foghlaim neamhsplach a éascú agus a spreaga trí thúgra le Acmhainní agus ábhar oscailte breise. Tacaigh le leanaí a dtaithí a choiriúil chónaí le COVID-19 trí theanga léirthach. Tá a isaghainn go bhféadfaidh leanaí eispéiris na pandéime a isteach ina gcuid súgartha, trí bhálaí dochtúra a úsáid agus tagart a dhéanamh don vírus ina gásanna rólglacha. Déadach go mbeadh gá ag leanaí a bhfuil riachtanas freise acu le tacaíocht handcappa éonar dá scileanna Cumarsáide. Mar thug na leanaí cuairt an scoil go fóill, déadach mhúinteoirí pictiúr nó físeán den seomra ranga na leithris an clós agus eile a sheoladh a bhaile anas go bhaithigh na leanaí taithí an scoil. Leabhar le cleachtóirí i suíomhanna fhrothálacha lua ólam agus cuaram, chun faisnéis a bhailú faoi láideachtaí, réimsí spéise agus riachtanas leanaí chun chuir le heispéiris foghlaime a bhí acu hena. Sa láithríonn ábhar himpléad tuairisce mhúnscoil, faisnéis shibhir léargasúil, faoi réimsí spéise, eolas, scileanna, mionta agus riachtanas leanaí. Beidh sé tábhachtach do bhuinteoirí bunscoile labhairt le tuismitheoirí leanaí a bhfuil riachtanas freise acu, tugadh tacaíocht dóibh ina saomhanna lua ólama agus cuaram trí aim. Álas go racaigh siad i dtaithí phlean rochtainna agus cuimsithe an lenamh. Bhí níos lú deiseanna ag leanaí áirithe scileanna a chleachta nós bunscoileoin agus mála scoile a oscailt agus a gúna. Mar sin, béidir go mbeidh ort dul siar na scileanna seo go minic i mí meán fór chun neamhsplachas an leanamh a spreaga agus chun cabhrú leis nó léithí. Chun taú le foghlaimna leanaí, béidir gur fiú smaoinemh leanaí a chur ag sí le chéile in grúpaí cardais. Anois, cloismíad roinnt nodanna a scar éadaoin ó Réamhscoil Little Stars Maigh Bhile dún nGall agus an comhairle is fearr atá a céad do leanaí atá ag aistriú chuig an bhunscoil a roinnt a céadlinn. Deir éadaoin. Chun an taistrú go dtí an scoil a dhéanamh níos éasca do leanaí, ní mór don timpeallach sa láthair a dhéanamh do thaobh imirt agus saoirse glúiseachta. Trí chorchuig a súgartha leanana fróirithe cuirtear chumas leanaí mhúinteoirí, is maith an smaoinemh a ire na leanaí roimh ré cad is mála a dhéanamh. Anas gur féidir chinú go mbeidh na deiseanna seo fáil an gcéad lá scoil. Bíonn go leor leanaí níos sanna i timpeallacht las smuo, agus tá taithí ag réamhscoileanna súgra agus taiscéalaíocht las smuo a éascú mar phríomhchuid den lá, mar rud a bhfuil choramach ag leanaí réamhscoile Caithfidh gurb ráha an linmh an áit agus an tlí a imríonn siad. Is féidir an spás a agrú anas go mbeidh ábhar ann don ealaíonn, ábhar chéadfacha, uirlisí ceoil, sugra cuirp, leabhar agus áit clothair an reachta do leanaí agus nach mbíonn daoine fásta ag trúrú na húsáide. Déadach sé cabhrú chun leanaí a chur ar a gcompórt más an timpeallacht agus atmosfér na réamhscoile agus na scoile.
Is bailí iontacha iad Cumarsáid le tuismitheoirí agus le teaghlaigh, agus cruinniú leis an mhúinteoir Réamhscoile chun tuilleadh a fháil amach faoin tlí inar maith le do leanaí nua a bheith ag suagra. Dá leanaí a bhfuil riachtanas speisialta acu, ba bheith an rud é pluais a chruthú. Áid goracha más féidir, féidir leis an leanamh í a rochtain nuair agus de réir mar is gá. Beidh go leor buntáistí ag buint leis seo don leanamh, go háirithe má éiríonn an leanamh coirithe i ngrúpaí mór nó nuair a bhíonn an timpeallach an-glóireacht. Mar bhfuil pluais goracha sa seomra ranga, is féidir é seo a chruthú le plodanna nó le teach sugartha a theannta, rud có shimplí le sailse beag electronacha nó fiú tuairse. Trí chabhrú le leanaí maithú sláán ón tús trí dhéiseanna a sholáthar le bheith i spás níos ciúine i bhfad ó grúpaí móra, tuair for deis dóibh socrú isteach sa síomh nua. Is féidir é seo a dhéanamh lasmuigh go héasca freisin le freab phobal sugartha. Arís is iad na cruinnithe le tuismitheoirí agus leis an dlachtúir Réamhscoile, go fíor-uail nó go pársanta, na bailí is fearr le fáil amach faoi rabhanna agus riachtanas sugartha, mar aon le héisteacht a chuirte gá an linmh sa ráitas aistrithe. Dá bhrí sin, tríd an iadólaíocht idir an scoil náisiúnta agus an Réamhscoil a eilniú, agus trí spás sanna clothar a chruthú do leanaí a d'fhéadfadh a bheith an-imníoch ag teacht chuig na scoile, is féidir aistriú soccer a éascú. Tugann sé seo an seminar gréasáin seo chun deireadh. Go raibh maith agat as éisteacht. Tásúla goinn gur chuir an seminar gréasáin seo comhairle carthach agus go leor cinteachta ar fáil de chách agus sin ag glúiseacht ar aghaidh ó COVID-19. Seo lista de áisnéis agus de Acmhainní bhreise a d'fhéadfadh taú leat agus tú ag glúisteacht ar aghaidh. Má tá ceistena nó tuairimí agat, cuir riomh-phost cuain le de hall. Ag insights_info@education.gov.ie. Ba bhálinn buíochas ó chrí a go bháil leis na scoileanna seo agus leis na suíomhanna lua-ólama agus lua-chóirim a raibh na híomhána glóite linn. Go raibh míle maith agat agus slán.